Daratang Makapaskuhan. A poem written by EBS of Akademya ni Manong Siswan International. Lirimla na naman ingangin ng bengi, impaskong daratang senyales yaiti. Inyaing kanakong kutang parati, keng Pasko nanoy yapag king dulang niya. Nung sang mahulip yatap ining kubo, kaligayan ko ng emu mamagkuno. Banhela king neng bengi deng hanak ko, kabang matudtudla king dimlang papasko. Sakaling mangutangla rening hanak ko, tatang nano po ing medianoche tamo. Nano naman kaya ingapakibat ko, nukarin ko kumang sukat apisulo. Akakit dal doldo lulublang eskwela, mga santing agayak keng daralanan do. Deng parul kay ngawang pakasabit na lo, dapat king kubumi parulman halapa. Agyang nano mo ingkekeng hapi sulu-sulu, eko manasaling himalan na bayo. Abe-abe na keman hingaldo ning Pasko, mga ding kapasalamatan kingapong Ginoo. Dakalpong salamat ginaleneng Bill Santos of Cedar Lane, New Jersey. Maligayang Pasko kay Kungan po.